Ahu twaza kuhikira aha irwariro rya Bigona omuri Rugarama, twashanga ngu abashaho babiri abarimu omushaija n'omukazi nibaraara omu nju emwe eine omuryango gumwe n'ebishengye bibiri kandi eyombekirwe omu budongo n'embingo n'okutandaaza tetandaarize kandi aheeru ebikondo bikariibwa kare nkyebebe. Turaara kubi, tihariho burinzi, enju titwine maju g'abashaho n'ekindi enju ei eriho eine omuryango gumwe harimu ebishengye bibiri nindaramu n'omushaija titwine buteeka. Mu abashaho babiri ab'okutuuramu kandi omwe n'omushaija omwe n'omukazi kandi eine omuryango ogu eine omuryango gumwe kandi yo yonka noreeba ngu embeera ezi erimu dara dara really n'embeera mbi munonga. Enju n'emwe n'okuhirima yaahirimire, entebe nimureeba n'okugirya zaagiriire tekiine bikondo tekiine ky'okugiyamba kyona. Mbwenu ekirikutusaasa ku barikutwoherereza omushaho ngu aije omuri ogu mwanya, akihikaho yaareeba enju akwata omuhanda gwe agira ki? Ataaha. Abakazi okufa nibazaara n'enda zaabo okurugamu omuri Bugona kibaire ekya butoosha ahabw'obutagira irwariro erya haihi ery'okuzaarisa. Nangwa ku kyakubaire nikibaasika, eirwariro ryaitu bakatuheereza mateneti nainga bakariteeka aha health centre ya kashatu abantu baitu bakabaasa kubona obuheereza. Ahabw'okuba nokireeba kuruga omu kyanga eki tukashuuma tukaza kuza aha omukazi yayenda nk'okuzaarira aha nanda kuza Rugarama nainga kuza Shuuku abamwe nibagyenda baza Itojo nikitwara Akaire kaingi obundi omuntu naabaasa kuhendera atungiire ekizibu omu muhanda. Itwe nk'abakazi twine obusaasi ahabw'okuba omukazi ku arikukwatwa enda yaaza kuhika Rugarama oshanga n'obuheereza butayanguha ngu oshuume oze Shuuku nangwa akihika na Shuuku ngu oshuume oze nkahi? Oze Mbarara. Mukuru w'eirwariro rya Bigona Health Centre ii naagira ngu omu kwezi nibaragurira abarwaire abari ahagati ya kikumi okuza ahari 200 ngu kwonka babe baaheza omwaka bataine kamina mpaka ahu abantu ba buriijo beerundaaniire sente bakombeka kamina ya miriyoni ishatu. So nitushaba nka kugira ngu nk'oku mukura turi omu mwanya gugumire, ni kirungi nka disiturikiti yatuteekateekaho eka purayotaizinga eri irwariro nangwa ekareka kuriteeka rurengwa orundi. Nk'oku baabagamba ngu riri omu mirika ebiri, rigaruka riyambaho abantu ab'okuturirana nka Ntungamo disiturikiti nabo aba Rusozi ahanyima aho, riyambaho na n'aba Rwampara. Gashakwa Michael Atwakire.